RVA Rvwàng dvcì shv̀ngkà tashìnøng we shóngshø̀ng we pèmè vnvm chvngmaq shvngbe kaq svng pà mvrá. Dèni tashì lúnlv́m Gvray mòngkà Màko dvbùshv̀ng mòngkà 2 tut 23 ciq kèní 28 ciq høq tashì nø nònggùn shvlv́m wàí. Nani taq Yesu nø zùng yv̀nwà dvhø̀hø̀ léshì vdu ke ang koqcv́nrì nø di sórí zùngshí røt v̄mv̄m, zùngshí røt v̄me. Wekvt Parisirìí ang svng ku nani taq wàlv́m dvrá màvl we angí pàwálv́m wàò èma v̄lòe. Wekvt Yesuí angmaq svng Dawi nvng angó tiqdø v̄l rì nø svríshì lúngì nø zúmdv̀ng lv̄ngí angí wà yà ngà we tvrà mèrø dánøng ma. Abiata shvrúngshú vgo wáshì dvgvp Dawi nø Gvray chø̀m svng gòng nø shvrúngshú pè wa mví nì kagǿ gø v́mlv́m dvrá màvl we dvtan zidùng welòng á mò nø ang mèpvng cv̀nrì kaq svng gø zí yv̀ngà. Vsvng nø nani dvpvt wa wà yà ngà we mví nani lè nø vsvng dvpvt wà yà ngà we íe. Wekvt nø vsvng angcè pè ngà nø nani angkvng pè gø ǿngàe v̄lòe. Mòngkà tashìnøng we shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzø̀ lòng laq tuq daq shvngbe kaq svng oqà.